Ning uto guys na napamedya pon diri sa may bago no Tayasan Negros Oriental diri sa una no di ko ni siya maagian tungod kay bag-ora ni siya nga bridge no nabalik mao na siya no naguba siya sa Odette kini nga bridge sa una ni agi mi diri ni sakay pa mi katong murag bamboo rack nila no gitawag nila balsa ang sakay ang motor no para makalabang sa suba no mao ni siya dere kung mutaas pod ang tubig no medyo dili pod mulapaw pod dere sa bridge dili ni kay siya maagian mao ni ang bago Tayasan Negros Oriental Barangay Bago no dayon dantawan ninyo ang mountain rock mountain views guys tsada kayo then sa unahan ay mga bata mga ligo sa sapa sakay silang salbabida then karon guys no makaagi na diri ang series maabot na diri god sa ang bago no sa may proper bago ang series gikan diretso sila sa Dumaguete sa una no lisod kini ang dalan guba tapos kuan mga habal-habal gud ang makaagi diri so bago ni siya guys bago Tayasan Negros Oriental so maura to guys